Club Junta, building better Africa. Mwadzuka bwanji amalawi nonse kwina kulikonse kumene muli nthawi ino ya mmawa kuchokera ku the Unified Mtokoto. Ndikufuna ndiyankhule nanu ku nthawi ino ya mmawa kuna kuti dziko ili mmene likuyendera si mmene timalingalira. Dziko ili zimene timaganiza kuna kuti tizilandira si zimene amalawi tikuzilandira. Inu ndinu mboni kunena kuti mdziko muno tinayenera tonse tichite bwino. Dziko muno tinayenera tonse tizilemerera limodzi. Dziko muno tonse tizikhala kuna kuti tikupeza ma information mofanana. Dziko muno tonse timayenera kuzipereka msembe, that is a sacrifice, kuti dziko lathu lipite patsogolo. Koma mutha kukhulupirira kunena kuti kuchokera mu 2021 takhala ma demonstrations kufikira pano anthu ena amene amaona kuti mwina phokoso limene tikupanga, ma demonstrations amene tikupanga alibe phindu, pano ayamba kuona ndi kuzindikira kunati zinthu zinali ndi kuthekera komanso kukhala ndi phindu. Chongogwesa mphwayi chonchonena kuti mmene timayamba tinayenera kukhala ndi purpose imodzi. Atsogoleri ma organizations osiyanasiyana tinayenera kukhala ndi cholinga chimodzi. Koma mkatikati mwa ndime, mkatikati mwa ulendo ndimene mwapezeka kunena kuti atsogoleri ena ndi akalambula bwalo amene akonza njira zona kuti ena akwerere pansana ndi kumakapitisaso patsogolo Katangali, kupitisa patsogolo kuphinja Malawi, kupitisa patsogolo bodza, kupitisa patsogolo ndale. Zimene ndale zonso lero lino mutha kundisimikizira kunena kuti zalowa pena paliponse angakhale kuma organizations leaders osiyanasiyana, okhawo ameneno ali olimba, okhawo ameneno anayima pa chilungamo kunena kuti ife tikufuna timenyerere ufulu Amalawi, ana athu kutsogoloku, ana amene adzabwere ndi amene akulongololawa ndi amene akumafotokozerawa ndi kumaoneka ngati iwo zimene akukambazo ndi zopanda pake, nzachabechabe. Mchitumbuka timayankhula kunati zabweka. Koma iniyo lero lino Amalawi mutha kulikhulupirira dziko lino mmene likuyendera. Chimene ndofuna kuyankhula apa nchonena kuti ndikayankhula ine choonadi kuliuza dziko la Malawi, Amalawi olamulira boma, nduna, ma MP a boma, komanso ma activists amene lero lino akusangala ndi boma amabwera ndi kuthamanga ndi kumakapangisa ma press briefing nkumati zimene akukamba Mphepozi ndi zaboza. Zimene akukamba Boni Kalindozi ndi zaboza izi. Izi zakukamba ali Mpopozi izi antanyiwa ndi zaboza zimene zimusawamvere amene tikukamba zoona ndi ife. Zimene akukamba mwana wa Masiyezi musazimvere zimene zindizoona. Amene angakambe zoona ndi Gulaga Pekombe, amene angakambe zoona ndi bambo Akemso Akeni Nsonda, amene ndi amene angakambe zoona. Posachedwa apa ndimafuna ndizikukumbusana Malawi chipinjo chimene inu ndine takumana nacho mziko muno. Takumana nacho chifukwa chakudyelekeza kwa anthu andale ngati magulu achina Keni Nsonda, anthu andale gulu lachina Bire Malata, gulu la ndale amene aunjikana kumene koko ndi amene apangisa mavuto amene wakunati abwere mziko muno. Tidayankhulapo posachedwa apa kunena kuti apule atinamiza mziko muno kokwanira. Tatopa kale ndi kunamizidwa kunena kuti tizadya katatu. Tatopa kale ndi kunamizidwa kuti tizapanga prosper together kuti kapena tonse tizilemera mofanana. Tatopa ife ndi kunamizidwa kuti tizagula fetereza wa 4,400 inkanthu. Tatopa ife ndi kunamizidwa kuti sitizaona apolisi akuyenda m'misewumu. Palibe cha nzeru, ma passport 1 million jobs lero anthu akutengedwa uslavery kupita ku Israel. Kutopa konse kuja kumaoneka ngatibe anthu sitikukumbukirabe yayi. Ndiye kunabwera ndalama zimene zinakagula anthu andale kuchokera ku DPP. Ndiye akuyankhula eti
Nkumawadabwa kuti inu nomwenu mumanena kuti DPP adadino, inu nomwe amene mmanena kuti adadi mundikhululukireni nasocherani, lero lino mungafike poterepa kuna kuti inu yendo amene muzilankhula chilungamo akukhulupiriyeni bwanji Malawi Congress Party. Now chifukwa cha chimenechi chapangisa kunena kuti angakhale mtsogoleri wa dziko ayiwale kuna kuti waanamiza Amalawi kokwanira, ndipo Amalawi akudziwa chimene chikuchitika. Before kupita ku Mozambique, before kupita ku Zimbabwe, and before kupita ku Germany, a president a dziko lino anali kuchikwawa. Kuchikwawa kumene kwadaenda nda first lady ulendo wa chitukuko umeneno amakalandira sitima panjanji. MBC TV, MBC Radio, komanso tima media team ta Malawi Congress Party adakangalika pena paliponse kujia kuombera mmanja nkomwe nkukapusisa so mfumu yayikulu ya kuchikwawa huko kunena kuti amakalandira mafuta amene abwera panjanji. Chilungamo chitabwera pa ofesi yanga, pa tebulo yanga, pa tebulo ya Boni Kalindo, pa tebulo ya Mphepo FM, pa tebulo ya Bakili Mulusi TV, chilungamo chitafika tidaliuza dziko kuti Amalawi a president abweraso ndi bosa lina amakalandira molasi, koma iwo aja adalimba mtima ndi kuyankhula kuti mawagoni onse amene abwera kusanje kuja abweresa fuel wa nkhaninkhani mziko muno. Mafumu naona nyadira kuimbira mmanja chinthu chosaona, wosaziwa kuna kuti anali malonda apaka kufuna kupitiliza kupusisa Amalawi. Tidayankhula pano, atayankhula Kalindo, nditayankhula ine, ali Mphepo, Amalawi osiyana nkuyankhula, mawu adatuluka kwambiri. A Minister of Information anabwera kupangisa press briefing ndi kuwauza Amalawi kuti limelo musamvere ndi boza la nkunkuniza. Chimene chikuchitika nchonata akufuna boma yangodana nalo, koma nziko muno muli fuel wokwanira ndipo wabwera mawagoni. Zinthu zomvetsa chisoni kunena kuti mukanthawi kochepa tikumva kunati mafuta acha mziko muno kulibe. Ndipo ndi dzanali limene ndimalandira ripoti kunati fuel amene wasala mkhokwe zathu kapena amene wasala ma filling station athu momwetsera mafuta amu ndi fuel amene akangotha tilibenso kwina kulikonse kumene tikapeze fuel. Nkhani yosausa, nkhani yovuta, nkhani yomvetsa chisoni, nkhani imene izi kupasa wekha wina aliyense payekha mafunso. Do we have leadership in a country? Utsogoleri umene ungakhale pansi ndikumalingalira kunati ma challenges amene ndikukumana nawowa kodi ndi njira ziti zimene ndingasate ndicho linga chona kuti pasamaphulike challenge iyi kapena kuti vuto ili mawanso kuphulika vuto ili komano vutolo zala zonse nkumaloza ineyo. Ndi zinthu zovuta kwambiri. Lero boma likulowaso bankrupt, ndikumapita mwamwenye kumakatenga fetereza mmatraki ndikumaenda naye kumakati akaonisipanga zionesero. Lero boma ilikupanga ma press briefing kunkhokwe za feterezako, koma fetereza atamuyala pakhomo ndikulola kunati atolankhana asazungulire, koma zingona kuti mene mukuonera mastaka amene wakoseku warehouse ndiyo zaza. Nkhani yosausa kwambiri. Nde mmati mfuse ya Malawi, mmati mfuse akunkuyu, mmati mfuse a Jacob Hala kuna kuti fuel uja ali kuti nziko muno. Mawagoni achatu anali wambiri, ndipo fuel wochuluka anabweratu pa train ija kuchikwawa kuchi kusanje kuchi. Fuel wambiri umeuja anabwera mene amabwera amene uchayo ndikuti galimoto zonyamula mafuta za pamtunda zikunyamulaso kubweresa fuel kupita naye kunokuma. Lero vuto ndi chani kunena kuti fuel mziko muno mulibe. Ndiyani mafotokoza kunena kuti vuto lalikulu limene tikukumana naloli ndi leadership.
The system of leading our country is very poor and dull. Ikukhala poor and dull chifukwa chani? Wani tili ndi mtsogoleri amene sanagwirepo ntchito kwina kulikonse apart from kuchipiku. Ndiye mukamfufuza wa kuchipikuyo chimene amapanga nchani? Kulongeza makatoni amaluwa. Ifa nthawi imeneyo kunali sopo wa maluwa. Nthawi imeneyoyo kuli Liver Brothers. Kulongeza mafuta vaseline ndi zina zotero. Munthu amene uja tinatenga ndikumpasa mpando. Amalephera akaziona ndrama kuchuluka, akulephera kuona kuti ndrama zimene zikuonekazi izi pali vuto ili limene tikuyenera kuti tilisolve, tilikwirire kuti anthu athandizike. Mapeto ake tikunamizidwabe, mavuto akukwerera, tikaenda ma ministerial positions osiyana-siyana, ma parastatals osiyana-siyana, kuli mavuto amene akufunika yemwecho akuchipiku ucha kuti akonze zimenezozo. Amalawi tikuyembekezeradi kuti wakuchipiku akonza, tikuyembekezeradi kuti Habakuku zimenezi azikwanisa, tiziziona zinthu zinazi. Ndiye anthu akamayankhula kuti boma ndi lomweli, pena pake ndikumamva kumakhala jenkha kunati chikuchitika ndi chiyani. Timafuna tidandaulire anzathu aku judiciary. Nkhaniyo ili m'manja mwa anzathu amakhoti. Ena anu mufuna mkakhale ku board committee yanu yoti mukambirane zokhuza bambo Alexius Kamangira. Timaona kunati Amalawi tione kunati uwu ndi mkwatulo wina umene wabwera wa bambo Alexius Kamangira, umene ufuna uthandizire kuvumbulusa chilungamo chimene chakhala chikubisika mziko muno. Ndi mawu amene wawanso ndimafuna ndipereke uthenga uwu. Kuna kuti ndi tchimo liti pa malamulo a mdziko muno limene lingapangise bambo Agape Khombe, bambo Bile Malata ndi gulu la zinzawo amene akuzitchulanso kunati iwowa ni mabatman aku Malawi Congress Party, koma mbali ina inamadzitchula iwowo kunena kuti ndi omenyerera ufulu, imene akuyikwanitsa pamene anakwanisa kumtenga mzathu Pastor Shumba ndi kummanga. Ndine okhumudwa, ndine odandaula kwambiri kunati kufikira tsiku la lero timayembekezera kunati Pastor Shumba adalandira belo, Pastor Shumba akuyendera belo, koma nditafufuza ndikuzamva kunati Pastor Shumba adakalibe ku Maula prison. Funso langa ndilonena kuti chilungamo cha nkhani ndi chiyani? Popeza monga dziko komanso tikamangana na nthambi zofufuza munthu amayenera amangidwe titakhala ndi kafukufuku ndipo titamumaliza, ndipo tikatsirizisa kafukufuku ndikuonadi kuti ndiwoona ndi pamene timayenera kukamanga munthu, chotero sipatenganso masiku akuyenera apite pa khoti. Koma kumbwambwamana kwa polisi yathu, kwa prosecution yathu ndikotani konena kuti mpaka na lero lino tikulephera kusatira malamulo akamangidwe ka wanthu, chotero tikumamanga wanthu, anthu ofufuza ku prosecution iko alibe information. Umangoziwiratu kunena kuti boma ili angakhale ma prosecutors ake onsewa ndi mtakataka. Boma ili prosecution yake, even ma magistrate ake amene akutenga makesi onsewa awa ndi akwantere. Komatu nthawi izakwana imene muzafuna chilungamo zovutazo zitakupezani inuyo. Ndimakumbukira titamangidwa pa 20 July 2022 tidasungidwa mselo za polisi madera osiyana-siyana, ena Lumbas ena na Mitete, madera amene mutidasungidwa mophwanyanso malamulo patapitirira maola amene tinayenera kuti tilembedwe ma statement. Zonsezo zimasiyidwa. Timafuna tinene ichi kunena kuti Pastor Shumba musadandaule kena kalikonse, musadere nkhawa za china chilichonse. Kunja kuno ino Amalawi mudziwe izi kunena kuti kwakhazikisidwa upandu woyipa kwambiri, upo wa uchitsiru kwambiri, umene mwina ukukanikisanso kunati ma activists akuluakulu amene tikwayembekezerawo kuti mwina akaonekere ku Maula, koma njira zilipo Ashumba sali okha. Tisayembekezere kuti kungoyankhula kokha kuli nkuthekera.
Ashumba sali okha. Ashumba ali ndi magulu awo anthu amene amapita kukaona. Asamve kuwawa kwina kulikonse kuti sadaona Mphepo, sadaona akalindo, sadaone kandatanyiwa, kaya ena sakuyankhula sakutani, koma ashumba tili nawo usiku ndi usana. Ndipo chilungamo chake mpaka nachitafika pooneka ndi kudziwika. Ndinene mawu awa kunena kuti mukadakhala nazo nzeru a Malawi Congress Party, mukadazindikira ichi, kuna kuti anthu anu amene akuoneka kuti akukula mphamvu poona kuti inu muli pa mpando ndi amene akupitirira kuononga chipani cha Malawi Congress Party, powakumbusa amalawi nkhanza zimene Malawi Congress Party imachitira anthu ake. Mukapereka ndrama kwa Abile Malata, kupereka ndrama kwa Chinagape Khombe, mupereka ndrama kwa China Mwakasungula, aziyankhula kukhala ngati zokonda anthu ndi kumakapanga ma press briefing omadana ndi anthu amene akuyankhula chilungamo mziko muno. Mukatenga ndrama ndi kumapasa gulu la Chinadala Kadula, kupereka ndrama kwa China Muyala, kuna kuti azizunza ma activists, azimenya ngakhale kupha kumene ma activists. Zonsezi kwa Malawi wozindikira, zonsezi kwa Malawi ameneno akukumbukira, ali ndi history ya dziko lino, akukumbukira kunena kuti Malawi Congress Party ndiyo samva, Malawi Congress Party sizasintha. Ndipo anthu ena amene amakudziwa ku Malawi Congress Party, even headquarters iko, anafika pokavundukula constitution of Malawi Congress Party ndikumva kunena kuti Malawi Congress Party sizalola democracy nziko muno, ndipo Malawi Congress Party sizalola kutsutsidwa. Zimene ndikukambazi zili mu constitution ya Malawi Congress Party. Wina aliyense amene amamuona kuti amatsutsana nawo, amene amathana naye. Wina aliyense amene akuoneka unati akuwauza chilungamo, kapena akuwapempha chilungamo, akufotokoza chilungamo, munthu amene yeyo amathana naye. Ndi izi lero za Pastor Shumba, ndi izi zimene mwakhala mukuona ndi Aboni Kalindo, ndi zimene mwakhala mukuona ndi Asidedi Bambo Namiwa. Lelonso kungotuluka uthenga onena kuti tikupita pa ma demonstrations, Malawi First ikusogoleranso zimene zizi ikusogolera. Amutolonso akulengeza kunati takonzeka ife kandi kumulanje kandi kumangochi tikupita. Nawonso azipana kuti aya amene anamwalira ndi vice president tikulowa nawo mugulu limene lili nafenso tikupita pa nsewu. Basi notu akuoneka ni sogoleri ni ndani, Namiwa, tiapange abduct. Ndufuna ndikuchenjezeni inu anthu amene maoneka kunati ndino madolo ama abduction. Tsiku lisakwana ulendo wina ndidayankhula ndi nduna ina panopa, kuna kuti ikuoneka ngati yochenjera kwambiri, ikuoneka ngati yozindikira kwambiri, koma ndiyongofuna kuyigwira ndi kuyigenda mpaka na izafe ni miyala. Adamuimbirapo nzanga kunati amamfusa udadayankhula mawu amene ni ndani, anthu paka nakundifuna chiwembu chofuna kuti andigende, andiphe, anzafe ndi miyala. Munthu akafika potopa amatopa. Ndimanena mawu awo mobwereza kunena kuti dziko muno anthu amene amasaka anzawo mwa upandu, uchitsiru wake akamapanga kafukufuku amakafusaso ma best friend a munthuyo ameneno ali ndi kuthekera kunena kuti atakukuuzani inuyo kunati wakuti akupanga za iweyo, iwe usanangwire atakukutema kuti usiwenso. Chifukwa soka ilo ena anu mwina amene ndikuyankhulani simukundidziwa, anthu ena amene mukwasakasaka simukuwadziwa, abale yawo simukuwadziwa, koma nthawi ikafika muzapezeka kuti ndinu nomwe amene tizakuthireni mowa nchoyinga nati tikuuze lero mandisaka uja ndineyo. Chifukwa mmafika popusa kwambiri. Ndimati nnene izi kunena kuti tatiyeni tidzikula tizilikonda dziko. Tidzikula tizilikonda dziko. Mukayang'ana Malawi First pano ikutha kuona mavuto amene amalawi akukumana nawo ndi chiyani. Ikupempha kwa Malawi akufuna kwabwino thandizo. Tiyeni tiathandize abale, panopa njala yafika pena paliponse. Last time timayang'ana ku Machinga, komano kuzapita kwa nthawi tukamva kuti ana afa ndi njala mu Blantyre. Imagine. Tikupita kwa nthawi Mbalaka musimuli bwino, Mangochi sili bwino. Ino ni nthawi yomakakonza ziwembu, malo monena kuti tikhazikike, timangirire, tiatenge amalawi tiakute, tiwathandize.
ilo ni nthawi yona kuti tizikangalika ma warrant of arrest ndi kumalemba anthu ganyu achina Takataka boys, kumalemba anthu amunchesi atipitani kwa bambo Norman Chisale mukapanga search mfuti. Mukuziwa kuti futi izo muzinyamula mukasira Chisale mukanati tagwira ndi futi izi kumpanda kwawo. How stupid are you guys? Fuelo ndi fuelo, mutira fuelo, basino kuyenda panseu, fuelo kuli bei, kuyenda panseu. Tukupita kunyumba kwa Chisale, tikachoka mwe kutupita kunyumba kwa Mukito, tikapange search. Tatenga search warrant kwa area 30. Tuona anthu amene akopyeza Lifoot. Are you serious? Ndi anthu angati amene mwapake milandu. Milandu ina yonse ndikumabwera ndi maonera kuti mukukumbutsa Amalawi kunena kuti azindikiredi kuna kuti Malawi Congress Party ndi chiyani. Mawu anga osirizira Amalawi tidalephera last time kuna kuti tinyamuke ulendo wathu wopita kumachinga kumudzinso wina kuti tikapereke chakudya chimene mwatithandiza nacho. Tithokoze a the Good Samaritan bungwe limene lili la 7th day anzathu amene amakhala kunja. Tithokoze ino a 4 regions organizations, tithokoze ino a CCTV, tithokoze a defenders, komanso tithokoze Malawi First as my leaders. Chinthu chimukamapempha simungoyamba ndi kupempha, mumayamba ndino enu wake. Taonapo ife zimene zisachitika koyambirira kunena kuti mutafuna kuti mukathandize anthu. Malawi First idachita kwakukulu kwambiri zimene zidapangisa anthu enanso ndikulowererapo. Timafuna tinene ichi, nditapereka uthenga wopempha thandizo ambiri timapereka uthenga uja tikunati amasiendi madeti wadakalipo tatiyeni tipange ndati ndikumbusebe wina wake pena pake timugunyuze. Titapereka thandizo lilango imanu sili mabwera ansoyi. Ena amene tidalonjeza sitidaperekebe mpaka na lero. Bible langa limanena kuti kuwinda ngati uwinda wosakwaniritsa uli ngati chitsiru. Chotero angakhala utampempha Yehova chimene kumpemphacho sakupasa chifukwa iwe walephera kukwaniritsa chimene udawindacho. Tatiyeni tikwaniritse kupereka kwa treasure ndrama imene tingakwanise, kaya ndi chimanga chimene tingakwanise, kaya tipereka ufa, kaya sitikwanisa thumba tipezako kunati tapezako ndowa, zimenezozo zitikwanire. Ulendo wathu suli kutali, uli Saturday lomwe limene tikubwerani. Nde anthu fe titaona ndrama imene mwatithandiza nayo tikuoneka kuti tachepekedwa kwambiri, zinthu zimaoneka ngati zikuyenda, koma tikuyamika ife kanga chepe kamene mukutipasapo. Mulungu alonjezere pamene mwachosapo. Tithandizeni, tikuyenera titolere chakudya chimene chichi chibwere kuliwonde. Chikabwera kuliwonde tichipitise kuchigayo. Tikapitisa kuchigayo tikuyenera tikhale ma transport onyamula zimenezi azipita. Tipeze ma plastic bag onati tipakiremo chakudya chimenechi. Tiguleko soya pieces amene tingayike mmene muti anthu sitingangowapasa ufa. Ndi mmene timachitira inuyo mukatithandiza. Chotero timafuna tikupempheni kunena kuti musaleme amene mukumvabe kunena kuti tikuyenerabe tithandize, tifikire, tatikankhani chifukwa mmene tikukamba pano matumba okwana 16 ali kulilongwe. Matumba achimanga okwana 16 ali kulilongwe. Ndalama imene ili kutumba kwathu sikukwanira angakhale kutenga matumba 16 kuchoka kulilongwe kukafika nawo kuliwonde. Komanso tikaitenga imene mwenyindira kuti titengere matumba zikutanthauza kunena kuti chimangacho chifika kuliwonde koma yopitira kuchigayo kukhala kulibe, yogulira majumbo kuti tipakire kukhala kulibe, yopangira haya la galimoto imene nyamulire kupita nayo kumachinga kukhala kulibe. Ndiye timati tipemphe akufuna kwabwino ma 5,000 amene peseke ndi 10,000 ena kali ma 2,000 ayinde okuchumuka kunati mukuganizira mavuto wande atonse kandi 100,000 tipange momucha mmene timapangira. Ndithokoze anthu onse amene anabwera mwina ku inbox kwanga ndiwapasa manambala kunditumizira tithandizo lanu lilafika kwa treasure. Ndipo tikamaliza kumapeto kwa ntchito iyi tidzakhala tikupereka ndandanda yense wa mmene tachitira ndi mmenenso tagwirisira ntchito kuti anthu muone kuti ndrama yanu yagwira bwanji ntchito.
tikumbukire ichi kuna kuti ulendo tikamaenda ndiye kuti pali anthu amene akuyenera kuti apite kumeneko, tikuchoka m'madera osiyana-siyana amenenso tikuyenera kuti tikagonere kwina then tizapitilize ulendo. Ndiye timanena kuti ulendowu uliloweruka lomwe lili kubwerali. Chifukwa chonati uliloweruka lomwe lili kubwerali tikuyerekezera, koma tili pa chiopsezo cha matransport, tili pa chiopsezo cha kukonzekeretsa kuti chakudya chipite ku chigayo, tili pa chiopsezo chonyamula katundu kuti akafike kwa Mtumbwinda uko. Chifukwa chonati dera limene tidalilonjeza la Mtumbwinda koma tikupita the other side kwa chief mwenye. Ndimafuna ndikupempheni kunati Amalawi akufuna kwabwino, lero ndi lachitatu, mawa ndi lachinayi limene anthu tikhale tikunyamukano tikupita, tikomereni mtima. Kaya mulipo ino anthu amene akufuna kwabwino, amene mutha kundiyimbira ine foni kapena mutha kuyimbira foni bambo Kalindo, muli ndi 2 tani yanu kaya muli ndi 3 tani yanu, kungowayimbira kuti titengereni chimangachi mukatisiyire kulionde, ndiye kutinso ambuye alemekezeka. Chifukwa cha challenge imene tili nayo tafikano popempha kunati galimoto ina iliyonse imene ingachokere ku Lilongwe ya Mpute kuti ikubwerako mutha kutiyimbira foni kuti mutitengere chakudya chimenechi chifike ku Lionde, kuti mwina tiyeseno kuphuphaphupha choka pa Liondepo titagaya titapakira tizipita nazo zakudyazi kumachinga m'muzi mwa mfumu Mtumbwinda. Pempho langa linali limenelo chachikulu. Ndimalize ndi mawawa kunena kuti tonse magulu osiyana-siyana nthawi yakwana, ma demonstrations amene afuna kuchitikawa ndi ma demonstrations amene afuna aulule chilungamo chake chenicheni. Ngati Amalawi mufuna kudziwa chilungamo chenicheni, tiyeni tijoineni ma demonstrations awo. Ma demonstrations awo wina asalowenso kuti azibwera ndi unkontho wangoni, kulibe unkontho wangoni. Koma Amalawi amene amakonda SKC, amakonda Madam Shanilu Zimbiri, amakonda pilot uja, komanso magwiridwe ntchito a achitetezo amene anali mu ndege muja, ndi anthu ena onse amene amakhunzika ndi imfa, ma demonstrations amene ntchito yake ndi imeneyi. Ndiye sizikutengera kuna kuti awapanga abduct kapena kuagwirana miwa kupita nawo kodziwa iwo kuti ma demonstrations ayima. Ma demonstrations awa si seeded, koma ndi mgwirizano wa mabungwe osiyana-siyana amene abwera pamodzi, the Concerned Citizens Blantyre, the Concerned Citizens Mangochi, the Unified Mtokoto, the Malawi Face, the seeded amene akuzoti ayima pa chilungamo ndipo akupempha dziko lino kunati tiyende chilungamo, anzathu alowe society tikuyenera tiyende limodzi kunati chilungamo ichi chidziwike. Tikapitiliza pamenepo tikufuna tione kunena kuti kodi mavuto a NRB amene ameki akuakana lerowa akukanika kupanga address challenge imene tili nayo lero. Tikazayamba kuvota zinthu zinkuvuta azanena kuti Malawi ndi ovuta, nkusokoseratu kulinga utamva. Utenga wachidziwikire ndi umenewu. Kanthu kenanaka Malawi Electoral Commission ikulimbikitsa kwambiri kuna kuti tipite tiye tikalembetsa Malawi, tiye tikalembese, koma angakhale tikukalembesa muzindikire chinthu ichi kuna kuti ameki ndi Malawi Congress Party akutcherani ndale ina. Ayamba kulembesa kalembera wa chisankho pa 21. Zigawo zimene azigawa ndi kumwera, kumvuma, kumpoto. Central Region angoipanga moyeka chifukwa chake nachi maplano onse tapasidwa. Akufuna aone nambala ya anthu ochuluka amene no akulembesa chigawo chakumwera, amene alembese chigawo chakumpoto, akamaliza kumene chigawo chakummawa, akamaliza pamenepo aone kuti manambala awo ndi ochuluka bwanji. Akamaliza pamenepopo ndiye kuti apite ku Central akaone kunati apanga bwanji kuti manambala awo akule. So tikuyenera tivale zilimbe, anthu amene mukhale ma monitors tiyeni tivale zilimbe. Chinyengochi chikuchokera patali, ankunkha panyowa ndi ulendowu. Nchifukwa chake sakulabada za inu, akumatha kumayenda ma briefcase ndi mabiliyoni, kuyenda pansika akumatha kugula nkhwani, umene nkhwani wombuya mose musadagulepoyi, akumatha kugula bonya, amene bonya wombuya mose musanagulepoyi. Musaone ngati moyo koko ni mtendereyi, ndi kusowa mtendere kumeneko. Chifukwa sungatenge munthu lero ndi lero 5 million basi kungoenda musika ndikuisiya musika, pamene anthu omwe amadandaula bwanji osangotenga ndalamazo ndikapanga subsidize katundu amene Amalawi lero alephera kunata nkwanisi.
mazira achita kukwera, mazira amagulira masate kwa chacha kupati ayi 150 adula lero ali pa 300 zira limozi. Osapanga subsidize zimenezo bwanji. Sopo yemweyi, mchele wemwewu, mafuta opikira omwewa 5 liters 34,000 kwacha. Osapanga subsidize bwanji zimenezo. Koma lero ndrama zathu ndizogulira oyimba, zogulira maaktivisti, zogulira andale amene lero akujijirika kwambiri kumaona ngati chipembezo ni ndale. Yes ndi zimozi, koma akuchipembezoko kumaona ngati ukavala kofia wako ndikumapita kukajoina kuni ndalama zako utenganso chipembezo. That is nonsense. Amalawi nthawi ndi ino imene tikuyenera tiganizire, tilingalire chimene tikuyenera kuchita. Monga mmene analili masiku a DPP mbuyo muchi, chimodzimodzinso masiku a MCP 2025. Chifukwa DPP idachoka pa alliance, MCP so ikuyenera ichoke pa alliance. Chifukwa chake mawu amanena kuti zenje limene umakumbira nzako umagwera moweka. Lero yakwana nthawi mukaona anthu akuchoka uku ndikuyamba kubwerera kwa Igupto kuja, kumene kumane ngati kwa Igupto kuja mudziwe kunati ng'ombe zayang'ana ku dustbin. This is Richard Chimwemwe Mphepo +265 997 93 9404 the unified mtokoto. Chimene ndimalizire nacho okondedwa ndicho chonena kuti tiyeni tithandize, tasala ndi masiku ochepa. Ma politicians tiyeni tithandize, nambala tipereka zawoyenerera kunati alandire ndramayo. Angakhale itabweranso kwa ine sinalakwike ndramayo, koma chimene tikupempha khaya muti pasa galimoto, tipaseni galimoto tikanyamulire chimanga kuliwonde. Chifukwa tikachigulitsa chimangacho ndicho chika chonati tikagula kuliwonde tinapangidwapo chipongwe. Kugula chimanga kuliwonde ukapeza ti kuliwondeko anthu opanda chisoni, anthu opanda chifundo akuyikaso mchenga mchimanga. Kuyika mchenga mchimanga nkumaona ngati thumba likulemera 50 kilograms. Very sad kwambiri. This time around siti kugulaso chimanga kuliwonde. Tikomereni mtima amene muli ndi transport, tinyamulireni matumba 16 achimanga kulilongwe apite kuliwonde. Nambala ndi omwe ija mwayimbira Boni Kalindo kapena muyimbira ine Richard Mphepo. Icho lika chonati chimangachi tithandizeni chibwereko. Ambuye akhale nanu, ambuye akukomereni mtima, musinkhe kuna kuti umoyo wanu pamene mukusangalala pali wina amene akuvutika. Pamene tikutaya chakudya wina akugonera mango kumathira juice nkumadya, ana akumwalira ndi zikhawo, anthu akutupa. May God bless you all and stay blessed in the mighty name of Jesus. Amen and amen. Better Africa.